Sayğılı dostlar, ATR telekanalında Yırla sazım programması ve bugün men özüm sizlerni can yürekten qarşılayım. Daa doğrusını aytsam, men özüm siziñ qarşıñızda, lâkin mennen beraber Cemil ağa da bulunmaqta. Mına bu kitapnıñ yardımı ile bu yañı cıyıntıq bu sene dünya yüzüni kördi ve onıñ adı Vatan türküleri. Neni qayd etmege isteyim, aman-aman ilk sefer bizim muzıka medeniyetimizniñ tarihında böyle ğayet kerekli ve ğayet müim bir kitap dünya yüzüni kördi ve bu kitapta piano ve ses içün eserler toplanılğan. Nesi meraqlı, işte, aynı bu kitapnıñ yardımı ile çeşit mekteplerde, muzıka oquv yurtlarında endi professional seviyede mümkün olacaq bizim qırımtatar halq yırlarını ögrenmege ve piano yardımı ile olarnı icra etmege. Asılında, tarihqa baqsaq, elbette, bu ilk sefer degil böyle eserler. Bundan evel Yaya Şerfedinov ve bir qaç daa bizim bestekârlarımız aynı böyle işni yapqan ediler. Lâkin böyle mündericeli, böyle bir kitapta toplanılğan Mında tahminen yigirmige yaqın eser, böyle büyük iş ilk sefer yapıldı. Cemil ağa Karikov bu işniñ müellifi, daa bir kere hatırlatam, ve endi, eger siz diqqat ile baqsañız, Cemil Qırımlı yazuvlı yañı tahallüs ile belli oldı bizge Cemil ağa. Aynı bu kitap bunı bizge kösterdi. Ve Cemil ağadan ğayrı, elbette, Yırla sazım programmasında solistler de iştirak eteler. Bugün Bu vazifeni becerecekler Tatlı ses yarışınıñ finalistleri, ğalipleri ve birinci olaraq endi aynı bu konkursta ğalebe qazanğan ğayet istidatlı yırcı, Cankoydan Darya Skripka icra etecek. Sayıq dostlar, onıñ icrasında eki yır olacaq ve, elbette, onıñ ocası Elmira hanım aqqında da bir qaç söz biz aytarıq yayınımıznıñ devamında. Şimdi ise, menimce, sözler yetti. Keliñiz, diñleyik eki eserni. Seni kördükçe. Seni kördükçe ve Usul-usul qırımtatar halq yırları Darya Skripkanıñ icrasında yañğıradı ve nevbette bizde kene de tatlı seste faal iştirak etken Yuriy Kovalövnıñ icrasında eserler olacaq. Ve bu yerde, elbette, nesi meraqlı, Yuriy Kovalöv özü qırımtatar olmağanına baqmadan, büyük ustalıq ile bu eserlerni icra etecek ve esası nede, elbette, onıñ ocası bu yönelişte büyükten-büyük işler yapa, Elmira oca, ve biz oña teşekkürler bildiremiz. Asılında, eger siz bizim yayınlarımızı diqqat ile baqsañız, endi qulaq asqandırsıñız, Canköy şeerinde böyle temelliden çalışqan bala muzıka mektebi bar ve u yerde aynı Elmira oca vokal, yani icra etüv janrına büyükten-büyük diqqat ayırıla ve aynı o balalar bizim yayınımızda aynı yüksek ustalıq ile bizim halq yırlarımıznı icra eteler. Vatan türküleri cıyıntığından alınğan nevbetteki eserler Qara qoyun qozusı ve Qara suv Kefeye baqar. Mına bu halq yırları şimdi yañğıraycaqlar Yuriy Kovalövnıñ icrasında ve men neni da qayd etmege isteyim, olarğa, oña qol tuta kontsertmeyster Natalya Skaba. Qarada qoyun qozusı, Beyaz olur bazısı. Qarada qoyun qozusı, Beyaz olur bazısı. Ah, neyleyik, qardaşlarım, Başımıznıñ yazısı. Ah, neyleyik, qardaşlarım, Başımıznıñ yazısı. Yeşilde yapraq tökülir, Menim adım unutılır. Yeşilde yapraq tökülir, Menim adım unutılır. yaş qızları çıqmış qızardan baqar. Eski Qırım yaş qızları çıqmış qızardan baqar. At aylanır, aylanır, qazığına baylanır. At aylanır, aylanır, qazığına baylanır. Or qapusını keçken soñ, anda yigit saylanır. Or qapusını keçken soñ, anda yigit saylanır. Bu edi Yuriy Kovalöv, qıymetli dostlar. Nevbette ise Yırla sazım programmasında daa bir istidatlı, yaş istidatlı yırcımız Sevil Abibullayeva. Sevil Tatlı ses konkursında ğalebe qazanğan edi ve endi mütehassıslar aytqanına köre, Sevilyada büyükten-büyük istidat bar ve bu yönelişte işler alıp barıla. Em de Cemil ağa Karikov, em de onıñ ocası Elmira hanım Bekirova büyük işler yapıp, Sevilyanen çalışalar. Ve Sevilyanıñ icrasında da eki yır yañğıraycaq. Men ise, sayıq dostlar, daa bir kere qayd etmege isteyim, bu cıyıntıq aqqında bir qaç söz aytmağa isteyim. İşte, bu sene yaqında bu cıyıntıq dünya yüzüni kördi. Muzıka mektepleriniñ ocalarınıñ diqqatına, belki tek muzıka degil, umumtasil mektepleriniñ ocalarınıñ diqqatına, siz bu kitapnı tapıp, onen olduqça faydalana bilesiñiz. Eminim, siziñ işiñizde bu kitap büyükten-büyük yardımlar kösterer, çünki mında notalarnen beraberlikte sözler de yazılı, icra etmege ögrenmek içün pek güzel bir derslik şekilinde. Ve Cemil ağa Karikovqa daa bir kere teşekkürler. Sizge teşekkürler, bizlerni seyir etkeniñiz içün, qıymetli dostlar. Sevil Abibulayevniñ, Abibullayevanıñ icrası ile bizim yayınımız yekünlenecek. Emin oluñız, bir aftadan soñra biz kene de sizlernen körüşerik ve tırışarıq sizlerge daa da yañı malümatlarnı, yañı eserlerni ve siz begengen yırlarnı eşittirmege. Biz ile oluñız, bunen yayınımız soñuna yetmekte. Yeşil kiysem yaraşır da, Saçım belde dolaşır. Arqadaşlar arasında Oynasam külsem yaraşır, Oynasam külsem yaraşır da, Oynasam külsem yaraşır. Bilezigim taqtım. O da.